Nina bakaVezi noNyanda uMgabadeli wagabadela inkundla kwaBulawayo. UMashikizeli ashiya impi yakhe. UVezi ngimfumane bemzila ngafike ngamudla kanti ngiyifaka iloyo esiswini. Inkomo yabuya yodwa kwaSoshangane ezinye zofa umdlebe. Nina beqhawe ngiyanibingelela bakwethu, nibingelelwa intungwa lasenhla kwaSokhumalo. Ukholo Khumalo kwikholo Khumalo TV. Namhlanje ke bakwethu ngichaza ke ngokudla. Kudla ke kwesintu bakwethu, kudla ke kwesintu. Angiqale ke ngebhece, ngizozama ke ukuchaza ke ukudla ke okutshalwayo emasimini ke kanye ke nokudla ke okuphekwayo bakwethu. Angiqale ke ngebhece. Ibhece ke kwenziwa ngalo ke isilimo leso, kwenziwa ke ngaso ke ujeleza. Kuvutshelwa ke ngempuphu bese ke kuphuma ke ujeleza ke. Angilandeleke ngekhabe. Ikhabe ke lithi alifane ke nebhece. Ikhabe ke lona ke lidliwa lihlaza, limnandi, limnandi kakhulu ikhabe ke. Kubuye ke ngesilungu ke kuthiwa ke watermelon bakwethu. Ubudibi, ubudibi ke ukudla ke okuphekwa ke kubondwe ke, kodwa ke kungathakwanga nalutho. Ukudla ke kunjengobhatata kanjena, amazambane, ithanga kanjena nina beqhawe. Ifutho, ifutho ke umbila ke omusha ophekwa ke neyikhwebu nina beqhawe, nina bembube, nina beqhawe. Umbhaqanga bakwethu, umbhaqanga iphalishi ke lishubile ke lempuphu ke yombila noma ke yamabele. Manje ke abantu ke umbhaqanga ke sesi konke nje ukudla ke okushubile ke sebathi ke umbhaqanga manje ke abantu bakwethu, nina beqhawe. Kodwa ke ngokomthetho ke umbhaqanga ke iphalishi ke lishubile nina beqhawe, nina bembube. Asihlabele mgama, asihlabele mgama ke upata, upata nina bembube. Upata ke kufakwa ke amabele noma ke umbila ke esibayeni, embelwe ke lapha gujelwe bese ke ayagqitshwa lawo mabele noma ke umbila ke mhlawumbe kwenyanga ke eyodwa kanjena ke, noma ezimbili. Uma ke sekhishwa ke ayaye ke agaywe bese ke kwenziwa ke mhlambe ke iphalishi. Iphalishi eliphalishi lakhona ke liba mnandi, liba mnandi bakwethu, liba mnandi kakhulu lelo phalishi ke lelo ke liba mnandi kakhulu ke. Kubeke kuthiwe ke isangcobe nina beqhawe. Upata ke kubeke kuthiwe ke isangcobe. Ngenkathi ke umbila ke noma ke amabele ngenkathi esemgodini ke kuthiwa ke isipata, isipata bakwethu. Kudla ke okumnandi ke kakhulu ke lokho, into kodwa ke esingasavamisile ukwenziwa manje bakwethu, nina beqhawe. Isinambathi, isinambathi ke kusho ukuthi kuphekwa ke ithanga noma ke ibhece bese ke kuvuvuzelwa ke ngempuphu, kubuye ke kuthiwe ke isijingi. Kumnandi bakwethu, kumnandi impela kakhulu nina beqhawe. Asihlabele mgama, asihlabele mgama. Umthubi, umthubi ke ubisi ke lwenkomo ke esanda ke kuzala ke, luphekwa nje lodwa ke, lungavuvuzelwa lutho, alukuvuvuzelwa mpuphu ke, akuvuvuzelwa lutho. Uma ke lubiliswa ke lapho ke luyayivuthelwa ke lona ke, luyayiqinela ke, lidliwa kakhulu ke abafana ke, abafana ke abelusayo ke inkomo ke, okuyibona kabelusa ke inkomo. Uma ke mhlambe ke leyo nkomo ke isinezinsukwana ke izele, lolo bisi ke luyaye ke lufakwe ke impuphu. Kuyenzeka ke ukuthi ke uma ke ubafana ke belubilisa ke lapho ke sibayeni, into nje ephekelwa nje sibayeni, engaphekelwa ekhaya, kubaswa nje umlilo lapha esibayeni, lungavuthwa kangangokuthi baze baluthele ke impuphu. Uma ke selunjalo ke lisuke seluyisithubi, lisuke selungasewona ke umthubi, nina beqhawe. Baluvuvuzela ke impuphu uma ke lungasaqini, lungasavuthwa, nina beqhawe. Bathela ke impuphu ke, ukudla ke okumnandi kakhulu ke lokho, kudliwa ke abafana nina beqhawe, nina bembube. Izindumba, izindumba, elinye ke igama ke le indumba kuthiwa yimbumba, nina beqhawe. Iphekwa nje ngazodwana, indumba ke zidliwe futhi ngazodwana, zithelwa nje usawoti, thelwa nje usawoti nje kuphela ke. Kuyaye ke kwenziwe ke nomphako ngazo, abafana ke bayayiphatha ke uma beya ke emaqeleni ke beyokwalusa ke inkomo. Indlubu nazo ziphekwa njengazo indumba, zenziwa ke umphako ke nazo nabeqhawe. Inkobe ke nabeqhawe iphekwa ke zephulwe ke idliwe, ziyagaywa ke inkobe ke, futhi ke zenzeke nomcaba ke wokuvuba ke amasi ke inkobe ninabeqhawe. Kwesinye isikhathi ke kakhulukazi lapho ke kunendlala kulalwa ngazo ke inkobe, kubeke kuthiwe ke impothulo, impothulo ke inkobe ke, ukudla ke kumnandi ke lokho bakwethu ninabeqhawe. Asihlabele mgama, sihlabele mgama ninabeqhawe. Isihiya ke ninabeqhawe ke, ithanga ke noma ubhatata ke oxushwa nempuphu ke yamabele ninabeqhawe. Isijabane ke, uphuthu ke oluphekwe ke lwaxutshaniswa ke nemfino ninabeqhawe, nina bembube ninabeqhawe, ninabeqhawe, nina bembube ke. Isijabane ke kwezinye indawo ke basibiza ke ngokuthi ke isigwamba, isigwamba ninabeqhawe. Sihlabele mgama. Isinkwa ke sombila, isinkwa sombila ke kushilugaywa ke umbila ke omusha, ubeke inhlama bese ke ufakwa ke ebhodweni ke ninabeqhawe. Bese ke leyo nhlama ke ifakwa ke ebhodweni ke, ibekwe phezulu kombila usemahleze nawo, usemahleze nawo noma ke emahlezeni nje, noma ke ezimbaqeni nabeqhawe. Isinkwa ke sombila ke siphekwa ke sivuthwe ke maqede ke sidliwe ke nenyama, noma ke sivutshwe ke amasi. Amasi ake ngichaze ke ngamasi ke. Amasi ke kushuthi ke enziwa ke ubisi ke oseluvuthiwe, kushuthi ke uma enziwa ke ize ngingenalo ke ulwazi olugcwele ngokwenziwa ke kwamasi, kodwa ke kuyaye ke kuthelwe ke ubisi ke olusha ke eguleni ke. Igula ke ingani sonke siyazi ukuthi igula lapho linembobo lapho ngezansi. Uma ke kukhandwa kamasi ke leyo mbobo ke iyaye ke ivalwe ke ngokuthile nabeqhawe ukuze phela lungavuzi phela ubisi. Kuzothi ke uma ke seluvuthiwe ke ubisi ke bese ke leyo mbobo ke leyo iyavulwa ngalokho bekade kuvalile ke, bese ke kuyacwengeka ke lamanzi la asuka ke exobene ke namasi ke, bese ke lokho kokuyosala ke kuba ke amasi ke, bese ke lawo manzi ke acwengekile ke, amanzi nje amuncu abizwa ukuthi ke umlaza. Umlaza ke isikhathi esiningi uyaye ke uphathwe ke abafana ke uma ke bayokwalusa nina beqhawe. Umuncu, umuncu kodwa uyaphuzeka umlaza. Ngicabanga ukuthi amasi ke enziwa ke kanjalo ke ngaleyo ndlela ke. Amasi ke adliwa ke ngomcaba, ngomcaba ke wamabele noma ke wombila. Kodwa ke manje ke abantu sebawadla ke ngophuthu, sebawadla ke ngophuthu. Amasi ke ukudla ke kumnandi nina beqhawe. Isiphuphuthu asihlabele mgamba kwethu, izinkobe nje ixutshwe ke neindumba, noma ixutshwe ke neindumba neindlubu, noma ke nobhontshisi nina beqhawe. Ayibondwa ezidofwe, ziyayekwa nje ke zibe nje uyikiyiki nina beqhawe, kuthiwa ke isiphuphutho nina bembube. Nina beqhawe ke ikhuthu ke, inyama ke epholiswayo ke ibekelwe ke ukudliwa ke kamuva noma ke ngakusasa. Futhi ke kushiwo ke inyama ke ebekelwe ke umphako, kubuye ke ibizwe ke ngokuthi ke umkhusu nina. Umqwayiba, umqwayiba ke inyama ke efakwe ke usawoti ke, yase ke iyonyiswa, ilikhuni ke uma idliwa ke, ayiboli ke lenyama, ihlala ke inyanga ke ngenyanga ke isekhona ke ingakaboli. Ngesilungu ke kuthiwa ke ibiltong ke, imnandi ke leyo nyama Ikakhulukazi ke kwabasuke bedleke amankoyibevu ke ngayizolo, ngakusasa ke bese ke bedla yona ke leyo nyama ke. Imnandi kakhulu nina beqhawe, nina bembube. Ihongo kusho ukuthi abafana ke bayaye basengele ke ubisi ke emlazeni ke, bese ke beyaphuza, kuthiwa ke ihongo ke leyo. Abafana ke njengoba ngicabanga ukuthi bese ngishilo ukuthi ke umlaza ke ilamanzi ke la cwengwa ke eguleni ke, aphuzwa ke kakhulu abafana ke. Bayaye ke bawuphathe ke umlaza ke lena ekwaluseni, bese ke uma sebefikile ke lena ekwaluseni bebamba ke inkomazi ke ethambile ke, bese ke besengela ke kulezo igujana lezo ezisuke ke iphethe ke umlaza, besengela ke kulowo mlaza. Uma ke sekuxubekile ke ubisi ke olusha olusuke liphuma ke enkomeni, kanye ke nalowo mlaza abasuke beqhamuke nawo emakhaya, lokho ke kuya kubizwe ke ukuthi ihongo, nina beqhawe, nina bembube. Amaqebelengwane, amaqebelengwane ke inhlama ke yombila ke ogayiwe ke, yabe ke isibunjwa ke, yenziwa ke igaqana ke, nina beqhawe, ibekwa ke mayiphekwa, ibekwa ke lapho emaceleni ke ebhodwe, nina beqhawe ke, bese ke iyaphekwa, nina bembuba. Amnandi amaqebelengwane, abuyaziwe ukuthi ngama abuye kaziwe ukuthi amagadangane noma amagadangana, nina beqhawe, nina bembube. Ngicabanga ukuthi ke ngizoma ke lapho, ngizobuye ngiqhubeke ngelinye ilanga. Ububende kucotshelwa ke ngomkhono ke, kufakwe ke igazi ke lesilwane ke esisuke ke sihlatshiwe ke, nina beqhawe, kusikwe ke oswini ke nasetwanini, kubuye ke kuthiwe ke icobe, nina beqhawe. Umncindo, umncindo nina beqhawe ke, kusho ukuthi ke uthatha ke inhlama ke yombila noma yamabele ekade ke yenziwe ke ngayizolo, uyithele ke emanzini kabilayo, izothi ke ingavuthwa ke yephulwe, manje ke isuke ke isingumncindo, isuke ke isingumncindo. Uyadliwa ke umncindo ke, noma ke noma uhubuluzwe, uyadliwa noma ke uhubuluzwe, nina beqhawe. Emva kwalokho ke bakwethu ke, kube ke sekuqedelwa ke ukwenziwa ke utshwala, ngoba vele kusuke vele kuphiswa ke bona ke utshwala. Ake ngimeke lapho bakwethu, ake ngimeke lapho. Niphile nina beqhawe, nina bembube, nina beqhawe. Ake ngimeke lapho, nina beqhawe. Uye wayiholela, uye waholela ziyamazuzulu, uziyamazuzu, izifunda ziyamazuzu, inkosi abayitshelanga ziyamazuzu, uziyamazu, tshelani igazi nobuthelezi ziyamazuzu, Nkosi sihlomile ziyamazuzu, batunda buyayihole, sale zamahole, hawu Zulu ziyamazuzulu, nina beqhawe, nina bembube namandla. Siyabonga kakhulu, niphile nje, niphile nje nina bembube.